O, zeiz nyei. O, zeiz nyei. O, hnangv naaic, hnangv naaic meih mingh taux naaic. Meih mingh taux naaic deic-bung, meih cingx sienx daaih, meih cingx sienx daaih hnangv. O, hnangv nor mv benx haaix nyungc lorqc, meih nzuonx mingh meih ganh sienx yietc duqv nyei. Yiem wuov weic zuqc yiem wuov, yiem naaiv, naaiv maaih camv dauh nyei oc. Camv dauh ninh mbuo yiem, ninh mbuo ganh sienx oc, yiem mbuo bung lai-jiou naaic, nduov wuov maaih dauh nor ninh nyei, ninh mbuox heuc daaih nyungc, ninh nyei nick wuov heuc Phương Thảo nor wuov. M'dauh naaic ninh zungv ninh ganh sienx hnangv, ninh nyei dorn, ninh nyei m'jangc dorn haiz mv sienx. Lauh lauh naaic ninh zungv haih gorngv la'nyauv nyei oc, gorngv la'nyauv bun ninh nyei oc. Mv baac ninh gorngv ninh diev jienv sienx, ninh weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh daaih naaic, wuov, ninh mv haih guangc weic zuqc Tin-Hungh naaic zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Mbuo zaangc mienv naaic se benx mbuo ndaamv-jauv nzaaux daaih zaangc hnangv nor, ninh nor ninh mv guangc nor oc. Ninh mv guangc, ninh mv haih guangc, mv baac ninh nyei m'jangc dorn mbuox ninh guangc, ninh gorngv ninh mv haih guangc. Se gorngv mbuo daux gaux, meih gorngv daaih mbuox jienv, mbuox jienv yie mbuo nor, o, haaix dauh mv duqv haaix dauh aengx bieqc mv bei. Bieqc duqv dauh daaih nor mbuo zoux leiz-baaix aqv. Taux mbuo nyei ziangh hoc zoux leiz-baaix aqv oc. Mv baac bieqc ni, mv baac ninh zatv daaih cuotv daaih dangh nor mv baac bieqc. Mv gaengh nziex muoz, meih gunv nduov wuov, yiem naaic meih mv gaengh duqv nzuonx nor, meih gunv daux gaux weic jienv oc, daux gaux mbuo ziex dauh mienh muoz tengx jienv meih daux gaux camv nyei nor, Tin-Hungh oix koi ninh nyei hnyouv. Ninh heuc daaih nor meih yaac mv caux ninh nzaeng, meih yaac gorngv longx nyei hnangv. Meih mv dungx caux ninh nzaeng. Meih gorngv longx nyei mbuox ninh weic zuqc yie hiuv duqv daaih, o, aengx bieqc dauh daaih loh. Haaix dauh ov, nziex cietv fai dauh? Mv buatc nziex cietv naaiv loh, mv nzunc naaiv nziex cietv mv duqv bieqc loh. Ih ndorm mv zeiz wuov jiex nduov wuov mungv waac dauh nduov wuov fun nyaam hnangv lorqc. O, hnangv nor. O. Meih aengx baeng dauh gaax, baeng dauh gaax bieqc mv bieqc. Aengx bieqc daaih nor, meih zorqv gaax, meih zorqv gaax huaav maiv guoqv dauh nduov wuov dorc lai duqv bieqc fai mv duqv, duqv nor mbuo zoux leiz-baaix. O, aengx duqv dauh. Aengx duqv dauh daaih, meih haih zoux nor gunv zoux camv deix. Meih haih zoux nor gunv zoux camv deix bieqc daaih. Yie mv haih zoux. O, bieqc nzengc daaih, bieqc daaih, o, nzunc duqv camv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh meih muoc gengh haih zoux haic loh. Mv nzunc meih dauh naaic nduov wuov yie huaav dongh mv hitv mv mbaih naaiv, mv huaav ga'hlen dauh naaiv. Yiem norm dorngx. O, bieqc daaih nor mbuo zoux leiz-baaix oc, mv nzunc haaix. Bieqc duqv camv deix nor mbuo zoux leiz-baaix oc. Aengx mv maaih, mv maaih oc. Aengx mv gaengh maaih, mv maaih nor. Mv maaih nor mbuo mv baeng aqv, da'nyeic norm leiz-baaix mangc gaax mbuo daaih. Ninh mbuo gorngv nyungc mv bei. Meih nyei ga'ndiev maengx daaih haaix dauh? O, dauh naaic meih zorqv cuotv nyanc daaih haaix dauh naaic? Dauh gorngv waac hlo nyei dauh. Nyei juangc. Orv, mv gaax. O, yie gorngv waac mv haiz nyei hnangv. Hnangv nor, hnangv nor mbuo zoux leiz-baaix oc. Hnangv nor mbuo zoux leiz-baaix gaax. Mv bieqc baac, mv bieqc nor mbuo mv deix mbuo ganh zoux. Duqv sieqv dauh daaih nzunc hnoi mbuo baaux nzung oc. Yie zorqv daaih bun mbuo mangc mbuo ih ndorm mbuo zoux leiz-baaix nyei qorng oc. Naaiv, yie an jienv naaiv naaiv oc. Naaiv domh cie do wuov, mv duqv mbuo buatc mv buatc mv bei. O, yie mv jangx koi nyei điện thoại njang deix, koi njang deix nyei. Naaiv qorng naaiv. Naaiv ndorm mbuo baaux nzung da'yietv mbuo se daux gaux hnangv oc. Mbuo ih ndorm mbuo ga'lengc mbuo daux gaux ndaangc. Mbuo mv gorngv waac aqv oc, ih zanc mbuo zoux leiz-baaix oc. Ndorm mbuo buoqc zaangc nyei qorng se dongh naaiv. Hoc dauh mbuo ih ndorm nyei hoc dauh se gorngv taux Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic oc. Mbuo nyei hoc dauh ih ndorm mbuo oix zoux nyei, mbuo oix gorngv nyei taux nyei se dongh naaiv. Da'yietv mbuo daux gaux mbuo kuai mbuo nyei ziangh hoc liuz, dangh mbuo baaux diuh nzung yiem wuov 100 nduqc nzung nangv, 150 wuov diuh nzung wuov oc. Gorngv Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox wuov oc. Liuz mbuo doqc Ging-Sou, ih ndorm mbuo doqc Ging-Sou yiem naaiv Ko^lin^to, wuov Ko^lo^si Sou da'3 zaang 18 yiemc. Mbuo aengx baaux nzung yiem wuov nzung ndaauv 218 wuov caux Ziouv Yesu ziangh jienv wuov oc. Mbuo nyei zunh doz nyei hoc dauh, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac nyei hoc dauh se Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh nyei waac. Wuov yiem naaiv Ko^lo^si naaiv ih ndorm mbuo doqc naaiv Ko^lo^si da'3 zaang 18 mingh taux 23 yiemc. Liuz wuov mbuo nyei hoc dauh gorngv taux mbuo nyei da'yietv kang gorngv taux se sienx Tin-Hungh nyei hmuangv doic oc, sienx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Da'nyeic se gorngv taux mbuo, da'yietv se zoux auv nyei mienh nyei jauv louc, sienx Tin-Hungh nyei hmuangv doic nyei auv, fai mbuo, da'nyeic mbuo gorngv taux zoux nqox nyei jauv. Da'faam mbuo gorngv taux zoux fu'jueiv nyei jauv. Da'feix mbuo oix gorngv taux zoux die maa nyei jauv oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc dauh se mbuo nyei buoqc zaangc nyei jauv se hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Liuz nzunc hnoi mbuo baaux nzung oc, mbuo daaih, mbuo kuaai nzung, mbuo kuaai nzung wuov yiem wuov mbuo nyei nzung yiem wuov 100 nzung nangv wuov oc. Weic naaiv buatc i diuh nzung hnangv, yie gorngv maaih diuh mv buatc. O, naaiv hieh gorngv maaih diuh daaih mv bieqc naaiv oc. Hnangv nor duqv dangh yie cuotv dangh nor liuz yie, yie cuotv dangh nor oc, yie cuotv dangh naaiv yie liuz yie zorqv diuh nzung bieqc daaih. Mv zeiz nor dangh mv maaih nzung baaux diuh nzung. Ih ndorm mbuo baaux buo diuh nzung hnangv. Nyei baaux nzung zoqc nyei hnangv oc ih ndorm maah. Mbuo aengx hnangv gorngv mbuo kuaai duqv nyei nor, mbuo aengx kuaai wuov 149 wuov diuh nzung ndaauv wuov oc. Naaiv jaax yie kuaai gorx yie mv jangx zuqc, yie zorqv zuqc guangc mingh, yie mv an zuqc naaiv daaih. O, ih zanc naaiv dongh mv diuh naaiv oc. Yiem weic Yesu naaiv oc, zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh. Aengx nzunc hnoi nor yie zorqv an jienv naaiv mangc gaax. Yiem, yiem. O, yiem naaiv daaih nzunc naaiv. Nzunc hnoi mbuo kuaai 150 mbuo nyei nzung nangv wuov kuaai duqv daaih fai? Ih zanc naaiv aengx buatc mbuo bi, buatc mbuo sieqv hmuangv hnangv ni. Maaih dauh cuotv nyei ni? O, zeiz nyei, ih zanc juqv dauh hnangv oc. Jangx wuov dauh nziex zuqc cuotv, wuov dauh muoc zuqc cuotv nyei mv bei. Ziex deix naaiv nyei fin-saeng yie diex mingh zoux daaih naaiv hnangv naaiv nor, naaiv yie buatc kuh doqc nyei, nyei hnoi wuov buatc nyei fin-saeng yie diex mingh zoux duqv buo kang daaih haiz laengz zingh camv haic, yie zorqv daaih doqc kuh doqc nyei naaiv, mv baac yie ganh yie maiv sou daaih muangx. O, bieqc daaih loh. O, hnangv nor deix mv bei nyungc hiuv bieqc daaih mbuo zoux leiz-baaix oc. Naaiv ndau wuov mbuo baaux nzung yiem naaiv yietc baeqv, naaiv jiex jieqv naaiv mbuo mangc mv buatc mv bei mbuo nyei nzung naaic da'hnangv yie naaiv nor hnangv nzung nangv yietc baeqv ndau wuov 50 mv diuh naaiv naaiv oc. Zanc naaiv yie an jienv faatv nyei naaiv buatc nyei. 150 oc. Nzung nangv. Ninh gorngv, Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox. Naaiv oc. Nzung ndaauv dangh mbuo daaih gorngv mbuo naaic, mbuo naaic daaih mbuo kuaai duqv siemv nyei lorqc. Mbuo nyei hmuangv doic naaiv ninh gorngv, heuc yie mbuo, heuc yie gorngv wuov nzung ndaauv wuov yie haiz nor. Hnangv nor mbuo baaux mbuo nduov wuov, hnangv nor deix mbuo an jienv naaiv mbuo daux gaux ndaangc oc. Mbuo daux gaux ndaangc oc. Mbuo daux gaux koi mbuo nyei ziangh hoc liuz mbuo daaih baaux diuh nzung oc. Mbuo lomh nzoih gaanv hnyouv njimv m'zing daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo dorh ziqc Ziouv, meih bun yie mbuo aengx maaih ziangh hoc duqv naaiv deix mienh muoz yiem naaiv internet, yiem naaiv nduov wuov phone naaiv buoqc zaangc Ziouv meih. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih norm qangx, maaih norm ziangh hoc duqv laanh hiuv duqv laanh, yietc laanh yiem yietc norm dorngx, mv baac yie mbuo haih duqv gapv zunv daaih yiem naaiv hnangv yietc biauv mienh nor, hnangv yietc norm jiu-baang nor, yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv meih, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Ziouv Yesu aac, ih ndorm tov Ziouv bun meih nyei bou yie ganh yiem naaiv maaih qaqv dorh jienv deix mienh muoz ceng baaix meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yaac dorh jienv naaiv deix mienh muoz maaih ziepc zuoqv hnyouv, longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv, longc nzengc yie mbuo nyei cong-mengh buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo maaih deix mienh muoz coqv hoqc sienx daaih, yie mbuo maiv haih baaux nzung, yaac mv hiuv nzung nyei qiex la'haaix. Ziouv aac, tov Ziouv meih korv-lienh yie mbuo. Ziouv ganh nyei singx qiex yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ziouv nyei Singx Lingh yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, dorh jienv ninh mbuo haiz naaiv deix nzung nyei qiex, yaac longc naaiv deix nzung nyei qiex ceng taaih meih Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn oix buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv gaengh. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo zieqv duqv nzaangc, bun yie mbuo yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo norm ziangh hoc tov Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie mbuo fungx bun Ziouv meih ganh dorh yie mbuo norm ziangh hoc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. O, aamen, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Gaax, mbuo aengx, mbuo daaih baaux nzung oc. Yie ziux jienv nzung hlo nyei naaiv, bun mbuo caux jienv yie baaux oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. I, buo. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo lingh wuonh buoqc zaangc meih. Ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baix ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Nzung nzamc aqv. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Da'nyeic, Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh buoqc zaangc weic hnamv meih. Zengc yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv. Baaix ceng meih ziouc jaaix haic nyei mbuox. Nzung nzangc. Wuov cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei hungh. Nzung nzangc oc. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv nduov wuov baaux nzung jiex daaih. Naaiv nzunc mbuo doqc Ging-Sou oc. Mbuo kuaaiv mbuo nyei Ging-Sou daaih oc. Mbuo maaih Ging-Sou nyei fai mv maaih nor, nduov wuov mbuo mangc yie doqc oc. O, wuov, dorh laai bieqc daaih oc. Dorh laai bieqc daaih hnangv. Hnangv nor mbuo ih ndorm mbuo doqc nyei Ging-Sou yiem naaiv. O, zeiz nyei, zeiz. O, laengz zingh bieqc daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix, mbuo yiem Meiv Guoqv, mbuo yiem Meiv Guoqv mv baac mbuo Mbuo doqc wuov, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo doqc mbuo nyei Ging-Sou, mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou daaih. Nziex cietv aac, meih haaix zanc zungv heuc yie dorh meih kuaai mbuo Ging-Sou mv buatc ndau, mv buatc nziex cietv haic. Yie mbuo kov zoux leiz-baaix lauh dangh aqv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh gorx oc, laengz zingh fin-saeng gorx oc. Nduov wuov, hnamv daaih mbuo mv deix mienh muoz naaiv nziex oix nziex nduov wuov mv dauh nduov wuov yaac zoux nyaam fai maaih Ging-Sou hnangv bei orqc, caux jienv mv dauh wuov, mv dauh nduov wuov muangx nziex maaih Ging-Sou hnangv bei. Liuz caux mv dauh fin-saeng gorx maaih Ging-Sou hnangv lorqc. Nduov wuov, mv zeiz nyei, maaih mv deix naaiv yietc zungv naaiv mv maaih Ging-Sou oc, mv maaih Ging-Sou nyei mienh nyei, ninh mbuo nyei dorngx mv maaih Ging-Sou nor, nziex mbuo maaih wuov điện thoại fai mbuo haih daic wuov norm ga'naaiv Ging-Sou wuov nzuonx daaih nor maaih hnangv. Liuz ih ndorm naaiv mbuo doqc nyei Ging-Sou yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'3 zaang, jang yie mbuox mbuo ndaangc mi'aqv wuov, da'3 zaang 18 yiemc mingh taux 23 yiemc nyei Ging-Sou gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh fai sienx Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic se hnangv haaix nor yiem orqc. Liuz mbuo doqc deix naaiv Ging-Sou liuz, dangh mbuo daaih aengx baaux diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv liuz mbuo daaih gorngv taux Ging-Sou nyei leiz orqc. Ih zanc mbuo yie doqc bun meih mbuo muangx. Naaiv mbuo lomh nzoih muangx oc. 18 yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor, Zoux auv nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic zoux se weic puix sienx Ziouv nyei mienh. 19, Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh. 20, Fu'jueiv aah! Yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac nyei, muangx diex maac, weic zuqc naaiv se zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. 21, Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx. Zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc yiem maanc sic muangx meih mbuo nyei, meih mbuo baamh gen nyei ziouv. Maiv dungx kungx dorng ziouv yiem nyei ziangh hoc zoux longx weic bun ninh a'hneiv hnangv. Oix zuqc hnyouv zingx nyei zoux weic zuqc meih mbuo taaih Tin-Hungh. 23, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Naaiv se ih ndorm mbuo doqc nyei Ging-Sou se mbuoqc naaiv yiemc. Mv baac dangh mbuo oix gorngv taux nyei se, weic zuqc yiem naaiv 22 yiemc mingh taux 23 yiemc nyei dorngx se ih zanc nyei ziangh hoc mbuo mv maaih mv deix jauv nyei aqv. Liuz yie maiv gorngv taux naaiv. Yie oix gorngv nyei se mingh taux 21 yiemc gorngv taux mbuo zoux, da'yietv se mbuo zoux auv nyei mienh, da'nyeic mbuo zoux nqox nyei mienh, da'faam mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, da'feix mbuo zoux die maa se hnangv haaix nor zoux hnangv. Naaiv weic zuqc mbuo maaih mv deix ih zanc mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo yiem nyei mv gitv lungh ndiev naaiv maaih mv deix, yiem mbuo nyei hmuangv doic naaiv maaih mv deix hnangv oc. Liuz jiex mingh nor ninh mv maaih taux naaic. Liuz nor mbuo mv maaih taux nouh nyei jauv fai hnangv nor naaic ih zanc naaiv mbuo mv maaih mv deix jauv nor mbuo, yie mv gorngv taux naaic aqv. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo caux jienv doqc jiex mi'aqv. Liuz mbuo baaux diuh nzung liuz mbuo daux gaux mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo gorngv naaiv Ging-Sou nyei waac oc. Yie oix zuqc aengx zorqv bun mbuo mangc jienv nzung. Meih mv zuqc zorqv dorc lai bieqc niaa, meih duqv ndo wuov mv dauh gorx ndo wuov ninh bieqc daaih duqv mingh niaa. Ninh bieqc daaih nor ninh hnamv daaih ninh yiem jienv naaic nyei haah. Mbuo aengx daaih baaux nzung waac naaiv nzung hlo nyei naaiv mbuo mangc jienv naaiv baaux mbuo buatc nyei fai? Mbuo lomh nzoih caux jienv yie baaux oc. Ninh gorngv caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Yietc, ndo wuov nzung ndaauv 218 oc. Mbuo nyei nzung, yiem mbuo nyei nzung sou nor yietc, ndo wuov nzung ndaauv 118 oc. Nyeic baeqv, tov zuiz gorngv dorngc, 218 oc. Nzung ndaauv 218. Mbuo haaix dauh maaih nzung nyei wuov deix koi daaih, se gorngv mv maaih nor caux jienv yie mangc naaiv. Mbuo buatc mengh nyei nor mbuo caux jienv yie baaux oc. Ih zanc yie taapv jienv ndo wuov norm ga'naaiv naaiv ninh mv nangc yaauc aqv. Ninh mv nangc yaauc nor ninh ndo wuov pien pien deix nor mbuo buatc nzaangc pien pien deix nyei haah. Ninh nyei zaux naaic ninh mv horpc nyei hnyouv. Liuz ninh cingx daaih hnangv nor pien mingh. Hnangv nor nor yie zorqv nanv jienv orqc, nzunc hnoi yie nanv jienv. Nanv jienv hnangv nor nor, mbuo mangc ninh njuonv deix mv baac ninh gauh mangc duqv fatv deix nyei. 218 oc, nziex, 218 oc. Nzung ndaauv 218 oc. Gorngv lorz duqv buatc nor buatc, mv buatc nor mbuo caux jienv yie baaux naaiv oc. Yietc, i, buo. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv mbienc, maaih dingc liouc nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Da'nyeic, caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx-ziangx wuom hlen, ndiangx-nquaah yietc liuz nyiemv nyei. Da'faam, kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv, hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Aengx baaux nzunc oc. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv mbienc, maaih dingc liouc nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Da'nyeic, caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx-ziangx wuom hlen, ndiangx nquaah yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv. Hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Laengz zingh Tin-Hungh aac, norm ziangh hoc mbuo caux jienv yie daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo ih ndorm muangx Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, ih ndorm bun yie mbuo aengx maaih naaiv norm qangx daaih yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn oix taan naaiv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv lengc jeiv nyei yiem jienv Ziouv nyei bou, dorh jienv yie taan naaiv deix Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih duqv mengh baeqc, bun yie haih gorngv duqv ndortv ndoqv, weic bun yie mbuo haih ceix yie mbuo nyei hmuangv doic yiem ih ndorm yie mbuo oix ceix taux yie mbuo nyei hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Yesu meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh yiem buangv yie nyei hnyouv. Ziouv nyei cong-mengh, Ziouv ganh zoux fin-saeng, gorngv njaaux yie yaac dorh daaih njaaux bun naaiv deix mienh muoz duqv caux jienv bieqc hnyouv, dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, hnangv haaix nor yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih simv duqv ndutv dongh naaiv deix la'nyauv nyei sic. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic naaiv norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu meih dorh yie mbuo ih ndorm yie mbuo oix doqc oix taan naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'3 zaang 18 yiemc mingh taux 21 yiemc nyei Ging-Sou, njaaux taux yie mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo oc. Norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv dorh. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax ih ndorm nyei Ging-Sou oc. Yie oix gorngv nyei se ih ndorm nyei se maaih ziex nyungc jauv jangx yie gorngv jiex daaih mbuox mbuo nyei wuov oc. Da'yietv se mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic se hnangv haaix nor. Da'yietv wuov kang mbuo mangc buatc taux gorngv nduov wuov, mbuo mangc taux buatc nduov wuov, ih ndorm nyei Ging-Sou yaac maaih taux yiem wuov E^fe^so Sou. Mv baac yie hnamv daaih mbuo kuaai maiv hingh nor, yie gorngv jienv mingh hnangv oc, gorngv jienv mingh hnangv. Meih mbuo kuaai maiv hingh lorqc. Yie oix gorngv jienv naaiv yietc yiemc yietc yiemc nyei Ging-Sou mingh. Da'yietv kang mbuo buatc taux 18 wuov yiemc wuov ninh gorngv taux se benx taux ndo nyei. Benx taux wuov nyei, benx taux zoux auv nyei mienh ndaangc. Ging-Sou gorngv taux zoux auv nyei mienh ndaangc. Da'nyeic ninh cingx gorngv taux zoux nqox nyei mienh. Ninh hnamv daaih nor, naaiv Baulo fin-saeng duqv fiev taux naaiv Ko^lo^si Ging-Sou bun taux Ko^lo^si jiu-baang. Ko^lo^si jiu-baang nyei ziangh hoc, ninh buatc taux se mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor, mv baac ninh buatc, mbuo hnamv daaih nor ninh buatc taux auv nyei ziangh hoc gauh longc jienv fai hnangv haaix nor. Ninh gorngv taux auv nyei ndaangc. Yie oix gorngv nyei se aengx fih hnangv nyei gorngv taux zoux auv nyei mienh ndaangc oc. Zoux auv nyei mienh liuz, da'yietv nyungc naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv, Baulo gorngv taux zoux auv nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv yiem wuov E^fe^so Sou yie duqv doqc taux, doqc yiemc naaiv E^fe^so Sou bun mbuo muangx oc. Yiem E^fe^so da'5 zaang 22 yiemc wuov, caux Bide, da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc, gorngv taux naaiv deix jauv zoux auv nyei mienh, mv baac yie doqc naaiv E^fe^so nyei ndaangc, doqc naaiv E^fe^so nyei hnangv oc. Mbuo buatc taux E^fe^so da'5 zaang 22 yiemc naaiv ninh gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Se gorngv mbuo nyei maengc naaiv, yie buatc taux naaiv Baulo duqv gorngv yiem naaiv Ko^lo^si jiu-baang nyei ziangh hoc, ninh aengx gorngv yiem naaiv E^fe^so nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux ninh gorngv nyei se yiem naaiv ndo wuov da'yietv nyungc, longc jienv yiem taux m'sieqv dorn nyei ziangh hoc, benx auv benx mbuangz benx auv nyei ziangh hoc, ninh oix zuqc mbuoqc ninh nyei nqox yiem mbuo nyei hmuangv doic. Ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Liuz aeqv, da'yietv nyungc mbuo buatc taux zoux auv nyei ziangh hoc, aeqv, ninh mbuo Ging-Sou gorngv oc, benx taux ndo wuov mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo ganh nyei nqox hnangv Ziouv Yesu mbuoqc, mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor oc. Se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, bun Ziouv Yesu gunv, longc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo nyei maengc naaiv, hnangv naaic nor nor, mbuo yaac fih hnangv nyei, yiem maanc sic mbuo nyei m'jangc dorn naaic, dongh ninh zoux nyei horpc Tin-Hungh nyei hnyouv fai horpc mbuo nyei hmuangv doic yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ninh, muangx ninh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh zeix m'jangc dorn daaih ndaangc. Liuz Baulo duqv buatc taux m'jangc dorn naaic se benx hnangv Ging-Sou gorngv yiem naaiv E^fe^so yaac fih hnangv nyei, mv baac yie mv doqc, mv baac gorngv taux mbuo m'jangc dorn se benx Ziouv, benx hnangv Ziouv Yesu benx mbuo jiu-baang nyei m'nqorngv wuov norm. Mbuo m'jangc dorn se benx m'sieqv dorn nyei m'nqorngv. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc mbuoqc ninh, muangx ninh, ei jienv dongh wuov Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Mbuo benx i hmuangv nyei mienh, maaih fu'jueiv nyei mienh, ih ndorm mv deix Ging-Sou ninh njaaux nzengc mbuo oc. Mbuo benx m'sieqv dorn, da'yietv nyungc mbuo oix zuqc mbuoqc taaih ginx mbuo nyei m'jangc dorn oc, dongh wuov horpc nyei leiz. Yie mv gorngv dongh wuov mv horpc nyei leiz, mv horpc nyei jauv, zoux daaih mv benx mv puix Tin-Hungh nyei jauv, mv baac dongh horpc nyei leiz mbuo oix zuqc muangx, mbuo oix zuqc maaih yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz naaiv. Se gorngv mbuo oix bun mbuo nyei hmuangv doic naaiv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, mbuo oix zuqc maaih laanh mbuoqc laanh nyei jauv. Da'yietv nyungc mbuo oix zuqc dongh wuov mbuoqc mbuo nyei nqox, muangx mbuo nyei nqox, dongh wuov ninh horpc nyei jauv oc. Liuz yie mv gorngv muonc, mv baac yie gorngv horpc nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc naaic horpc yiem gu'nyuoz Ging-Sou ninh njaaux mbuo horpc nyei jauv nor, mbuo oix zuqc muangx ninh. Liuz mv horpc nyei jauv mbuo yaac oix zuqc donv ninh. Aav dangh mbuo muangx taux m'jangc dorn nyei ziangh hoc ninh hnangv haaix nor oc. Liuz yie oix gorngv deix yiem m'jangc dorn nyei ziangh hoc ninh hnangv haaix nor. Liuz da'nyeic daaih, mbuo weic zuqc mbuo taaih mbuo nyei Ziouv, mbuo muangx mbuo nyei Ziouv Yesu nyei waac, mbuo bun mbuo nyei maengc Ziouv Yesu, hnangv naaic nor mbuo horpc zuqc taaih mbuo nyei nqox, horpc zuqc muangx mbuo nyei nqox. Da'nyeic naaiv, da'nyeic kang, da'nyeic nyungc mbuo yiem zoux auv nyei mienh. Yie mv haih gorngv camv, yie gorngv i nyungc jauv hnangv bun mbuo hnangv oc, hnangv nor. Da'yietv se mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox se weic haaix diuc? Mbuo mbuoqc Ziouv Yesu. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih oix zuqc mbuoqc mbuo nyei nqox hnangv nor hnangv oc. Liuz da'nyeic gorngv taux zoux nqox nyei mienh. Mbuo mangc gaax zoux nqox nyei mienh se hnangv haaix nor. Zoux nqox nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor deix, yiem naaiv 29 yiemc wuov ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Yiem naaiv Tin-Hungh jiez gorn zeix meih daaih, ninh buatc meih ndoqc nyei, liuz meih zoux nqox nyei mienh naaic ndoqc nyei. Ninh aengx zeix m'sieqv dorn daaih, ninh mangc nzengc maanc nyungc mi'aqv, buatc maiv horpc, mv puix, mv haih caux ninh zoux doic. Dongh wuov da'nyeic Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc naaiv, maiv maaih nyungc haih caux mienh fih hnangv, caux meih nduqc dauh naaic fih hnangv. Liuz ninh zeix m'sieqv dorn daaih bun meih. Hnangv naaic meih oix zuqc hnamv ninh wuov nyungc eix leiz. Ninh zungv yiem meih nyei hnyouv zorqv cuotv mingh. Liuz hnangv naaic ninh oix zuqc, meih oix zuqc hnamv ninh nyei. Liuz dongh wuov hnamv nyei jauv oc, fih hnangv nyei Ging-Sou gorngv taux oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Maiv dungx zoux doqc ninh. Maaih naaiv maaih camv nyungc mienh nyei, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, yie mv hiuv mv baac ndo wuov maaih nyei mv baac ninh mv maaih ndongc haaix hnangv ndo wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh maaih. Liuz mbuo ndo wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, maaih ziangh hoc naaic za'gengh ninh yaac kuei ninh nyei hmuangv-doic, kuei ninh nyei auv, zoux doqc auv, mborqv auv, maaih ziex nzunc ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv dungx zoux doqc nyei jauv se mv dungx zoux doqc se da'yietv nyungc se mbuo mv dungx mborqv, mv dungx zoux cunv ninh, weic zuqc ninh se mbuo oix zuqc hnamv ninh. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo, puix mbuo, caux mbuo zoux doic, mbuo oix zuqc hnamv ninh, weic zuqc ninh yiem mbuo nyei mba'nziu gorn Tin-Hungh zorqv cuotv daaih nyei mbungv zeix cuotv daaih, mbuo zuqc hnamv ninh fih hnangv nyei. Hnangv naaic nor, daaux nzuonx daaih, mbuo nyei m'jangc dorn mbuo hnamv m'sieqv dorn, hnamv nzengc Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo, ceix daaih bun mbuo, mbuo hnamv ninh. Hnangv nor, m'sieqv dorn naaic gauh horpc zuqc daaux nzuonx daaih gorngv, m'sieqv dorn naaic gauh horpc zuqc taaih, gauh horpc zuqc mbuoqc ninh aqv. Wuov nzunc hnoi ninh hnamv. Se gorngv ninh mv hnamv m'sieqv dorn, m'sieqv dorn mv haih mbuoqc ninh wuov nyungc. Yie nyei, yie hnamv nyei jauv naaic hnangv nor. Mbuo buatc naaiv Ging-Sou ninh yaac gorngv hnangv nor. Liuz, zoux nqox nyei mienh naaic, mbuo maiv dungx zoux doqc mbuo nyei auv. Yiem E^fe^so da'5 zaang 25 yiemc wuov ninh yaac fih hnangv nyei njaaux taux mbuo oc. Mbuo zoux nqox nyei mienh hnangv nor zoux. Mbuo daaih mangc deix gaax oc. 25 yiemc wuov ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang ni. Se gorngv meih sienx Yesu, meih hnamv Yesu, meih kaux Yesu hnangv nor, meih yaac fih hnangv nyei. Meih oix zuqc ndo wuov hnamv meih nyei auv fih hnangv nyei oc. Mbuo zoux nqox nyei mienh fih hnangv nyei. Liuz mbuo aengx daaih mangc taux da'faam nyungc se gorngv taux fu'jueiv nyei jauv. Fu'jueiv nyei jauv. Fu'jueiv, mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, yiem mbuo nyei Yesu mienh nyei hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo yaac fih hnangv nyei zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc muangx mbuo nyei diex maac nyei waac. Naaiv ninh gorngv maiv zeiz gorngv yietc nyungc hnangv, mv baac yiem maanc sic naaic, maanc sic naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv mbu'ziex nyungc aqv. Maanc sic naaic mv hiuv duqv gorngv mbu'ziex nyungc. Domh mienh njaaux naaic ziex ziex nyungc nyei. Maanc sic naaic camv haic nyei sic, camv haic nyei nyungc, mbuo mv haih hnamv nzengc. Yiem naaiv 20 yiemc wuov ninh gorngv, fu'jueiv aah, yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac, weic zuqc naaiv se zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, taaih Ziouv, mbuo gorngv mbuo hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo zuqc muangx mbuo nyei diex maac, dongh ninh mbuo njaaux horpc nyei jauv. Yie gorngv se njaaux horpc nyei jauv. Njaaux horpc nyei jauv maiv zeiz dongh wuov njaaux mbuo zoux maiv benx nyei jauv, mv luonx horpc nyei jauv fai mv cing-nzengc nyei jauv. Naaic, cuotv liuz naaic hnangv, maanc sic meih oix zuqc muangx, meih oix zuqc muangx meih nyei ziouv, meih nyei die, meih nyei maa njaaux nyei waac. Hnangv nor, liuz mbuo aengx mingh taux zoux die nyei mienh. Nzunc hnoi mbuo mingh taux zoux die nyei mienh, longc jienv haic yiem taux mbuo maaih die maaih maa, mbuo benx die benx maa, maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc, longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo, 21 wuov yiemc wuov oc, zoux die nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx. Cuoqv maaih nyungc a'leiz, maaih leiz taux fu'jueiv mv dorngc haaix nyungc, fu'jueiv mv maaih haaix nyungc, mv baac mbuo baac baac nyei cuoqv ninh wuov nyungc wuov oc. Mbuo zoux die maa nyei mienh mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv se yiem haaix daaih? Fu'jueiv Tin-Hungh ceix daaih bun meih hnangv, maiv zeiz meih ganh nyei oc. Tin-Hungh bun meih hnangv nor, meih duqv hnangv nor. Maaih ziex dorh mienh dorh mv duqv fu'jueiv hlo, nzauh gau dongh ninh mbuo mv sienx nyei mienh naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, dorh mv duqv hlo fai mv maaih haaix nyungc nor, mbuo daux gaux fungx bun Tin-Hungh hnangv. Mv baac mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, dorh mingh, mv hiuv duqv mbuo mienh muoz yiem ganh norm dorngx nyei mienh muoz, Meiv Guoqv mienh muoz la'haaix fai naaic, mbuo hnangv haaix nor, mbuo yiem ziex norm dorngx nyei mienh muoz naaiv mv hiuv. Mv baac maaih deix naaic ninh ndo wuov dorh mingh tim ziex nyungc ga'naaiv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, Tim wuov nyungc, tim nyungc maaih deix dorh mingh kaaix la'bieiv la'haiz tim, dorh mingh bun la'bieiv ndaam. Maaih deix naaic hnangv nor, zungv noic mv duqv hlo. Liuz aeqv, naaic Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo jaaix haic. Mbuo oix, mbuo duqv daaih aqv. Ih zanc mbuo duqv daaih laqv. Mbuo maaih daaih ninh mbuo daaih bun mbuo nzimc mbuo nyei douh zong fai nzimc mbuo nyei wuov hoz hingv daaih liuz aeqv, bun ninh mbuo hiaangx jienv mingh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv hiaangx daaih benx hlo daaih, hiaangx daaih benx jiu-baang mienh, Tin-Hungh nyei guoqv hiaangx jienv mingh. Liuz aeqv, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, njaaux horpc ninh mbuo, maiv dungx cuoqv ninh mbuo cuotv Tin-Hungh wuov nyungc. Naaiv Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv nor. Mbuo zuqc dorh ninh mbuo jaaix haic weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh ceix bun mbuo hnangv, maiv zeiz mbuo ganh haih zorqv duqv. Mbuo ganh yungz daaih, mbuo ganh i hmuangv yungz daaih mv baac Ging-Sou gorngv naaic, Tin-Hungh bun meih hnangv, Tin-Hungh nyei fuqv jaaix jiex nyei fuqv hnangv. Maiv zeiz. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv naaic, dongh naaic gauh longc jienv da'yietv nyungc se yie gorngv mbuox meih mbuo, hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv naaic haaix dauh bun daaih. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo mv haih guaih cuoqv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo, cunv bun ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hmuangv doic naaic, fu'jueiv naaic benx nduov wuov mbuo nyei buonc, Tin-Hungh bun daaih mbuo, mbuo mv haih zoux bun ninh mbuo nduov wuov namx hnyouv Tin-Hungh fai cuotv Tin-Hungh. Mbuo zuqc kuinx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo zoux horpc nyei jauv, gan longx Tin-Hungh, dorh ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh hnangv oc. Mbuo nyei buonc, die maa nyei buonc se hnangv nor. Dorh ninh mbuo njaaux gong-bou nyei jauv naaic yie mv gorngv, njaaux zoux nyanc zoux hopv nyei jauv yie mv gorngv, baac dorh ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, bun mbuo nyei Yesu mienh nyei hmuangv doic se maaih naaiv biei nyungc jauv oc. Ih ndorm mbuo buatc taux da'yietv zoux auv nyei mienh nyei jauv, oix zuqc mbuoqc mbuo nyei nqox, mbuoqc mbuo nyei nqox. Da'nyeic, mbuo benx mingh jangc dorn nyei mienh, benx nqox nyei mienh, mbuo oix zuqc hnamv meih nyei auv. Ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou maaih biei nyungc jauv. Da'faam, fu'jueiv nyei mienh oix zuqc muangx diex maac. Yiem maanc sic oc. Ninh gorngv yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Naaic za'gengh camv haic, weic zuqc hnangv naaiv zoux se zoux horpc mbuo nyei Ziouv nyei hnyouv. Liuz, nduov wuov, da'feix nyungc, meih zoux die nyei mienh oix zuqc dorh meih nyei fu'jueiv zoux die zoux maa oc. Maiv daan kungx zoux die hnangv, zoux maa nyei mienh, zoux die zoux maa nyei mienh oc, oix zuqc dorh mbuo nyei fu'jueiv nitv fatv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv dungx cuoqv ninh mbuo, maiv dungx la'guaih zoux cunv zoux doqc bun ninh mbuo. Maaih deix naaic, baac baac fu'jueiv mv dorngc, baac baac mborqv, baac baac zoux cunv zoux doqc bun fu'jueiv, fu'jueiv maiv lamh dorngx hnamv, ninh cuotv Tin-Hungh. Naaiv se yiem mbuo domh mienh nyei buonc. Mbuo zuqc ndaam-dorng, maiv zeiz fu'jueiv ninh mbuo nyei buonc. Se gorngv fu'jueiv mv muangx waac naaic, mbuo daaih oix zuqc longc noic. Naaic daaih mbuo nyei fu'jueiv, mbuo njaaux ninh mv muangx, mbuo mv haih fungc zoux. Mbuo fungx bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Mbuo mv haih fungc zoux, mbuo yaac mv haih zoux cunv ninh oc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, ceix fuqv bun mbuo. Ih ndorm yie oix aengx dorh naaiv E^fe^so da'6 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc daaih doqc bun mbuo muangx nzengc mv deix Ging-Sou mingh mbuo nyei setv mueiz nyei waac, weic zuqc ninh maaih zorng-zengx nyei jauv njaaux taux mbuo Yesu mienh nyei hmuangv doic nyei jauv se yiem naaiv hnangv nor. Maaih i norm dorngx daaih, buo norm dorngx lorqc, maaih nduov wuov, se gorngv mbuo gorngv nor, yiem naaiv siang-ngaengc waac nor ninh maaih camv norm dorngx nyei, mv baac ninh yiem naaiv yie gorngv nyei se yiem naaiv nduov wuov Baulo duqv gorngv yiem E^fe^so jiu-baang caux Ko^lo^si jiu-baang liuz, Bide aengx duqv gorngv yiem wuov Bide nyei sou aengx njaaux taux mbuo. Liuz mv baac mbuo ih ndorm mbuo longc naaiv i norm dorngx. Da'yietv naaiv, da'1 yiemc, E^fe^so da'6 zaang da'1 yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Da'nyeic, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei die maa. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx, ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Da'4 yiemc gorngv taux mbuo zoux die zoux maa nyei mienh. Zoux die nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv. Qiex jiez, oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Ni, Ging-Sou gorngv maiv mengh nyei mbuox mbuo, mbuo mv dungx cuoqv ninh. Mbuo qiex jiez oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longc fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac, muangx Tin-Hungh nyei waac, taaih Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nyei Ging-Sou yie mv haih gorngv duqv ndongc haaix camv, mv baac yie gorngv taux mbuoqc mbuo naaiv camv, gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo nyei Ging-Sou nyei waac mbuo naaiv hnangv naaic mbuo aengx juangc jienv, mbuo wuov ih ndorm mbuo maaih wuov dauh gorx, Waanc Buic fin-saeng gorx, mbuo heuc ninh daux gaux weic mbuo nyei naanc zingh nyei jauv oc. Dangh meih mbenc jienv hnyouv oc. Mbenc jienv hnyouv daux gaux weic oc. Ndau wuov nzunc hnoi yie ganh daux gaux fungx deix Ging-Sou nyei waac liuz, dangh wuov Waanc Buic fin-saeng gorx meih daux gaux weic ninh mbuo, ninh mbuo cuotv qiex tengx meih mbenc ziangx batv oc. Se gorngv meih oix dengv jienv ninh mbuo nyei mbuox, oix dengv jienv ninh mbuo nyei mbuox daux gaux nor, dengv jienv ninh mbuo nyei mbuox daux gaux nor, meih mbenc ziangx batv oc. Mbenc ziangx batv daaih ndau wuov fiev jienv ninh mbuo nyei mbuox fai? Mbuo daux gaux, mbuo daux gaux. Laengz zingh, laengz zingh mbuo. Mbuo daux gaux, mbuo daux gaux weic mv deix Ging-Sou liuz, dangh mbuo daaih daux gaux weic mbuo nyei baengc nyei jauv oc. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex, ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv juangc jienv gapv jienv hnyouv yiem naaiv phone buoqc zaangc meih Ziouv. Laengz zingh haic ih ndorm duqv dauh kuv muoz-doic yiem. Laengz zingh mv dauh muoc ninh zorqv yiem wuov Meiv Guoqv mv dauh Waanc Buic fin-saeng gorx ninh duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Aengx yiem naaiv muangx Ziouv Tin-Hungh meih nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv gau, ih ndorm yie mbuo duqv doqc taux naaiv yiemc Ging-Sou njaaux taux yie mbuo nyei hmuangv doic, Ziouv nyei biauv zong nyei hmuangv doic se hnangv haaix nor yiem. Yie mbuo oix zuqc hnangv nor zoux se daaih horpc Ziouv meih nyei eix. Ziouv aac, naaiv yie mbuo duqv hoqc taux naaiv Ko^lo^si nyei Ging-Sou jiex daaih norm ziangh hoc yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv yie mbuo ganh baamh mienh naaiv, yie mbuo hoqc liuz, mv baac yie mbuo nyei aapv eix gunv jienv yie mbuo nyei maengc, zuiz daaih baeng jienv yie mbuo. Yie mbuo corc maaih ziangh hoc yie mbuo bungx lorz, yie mbuo mv haih dorh daaih longc. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo lengc jeiv daux gaux tov Ziouv ganh bun naaiv deix Ziouv nyei waac daaih yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo doqc liuz hoqc liuz, mv baac maiv daan naaiv hnangv, jiex mingh bun yie mbuo aengx zanc-zanc duqv dorh daaih taan, dorh daaih nduov wuov zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh daaih doqc, dorh daaih zorc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnangv nor haih yiem horpc Ziouv nyei hmuangv doic. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo hoqc taux hmuangv doic nyei jauv, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih yiem naaiv mingh, bun yie mbuo haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo zorqv naaiv douc Ging-Sou nyei waac dorh daaih bun Ziouv ganh tengx yie mbuo yiem jienv yie mbuo nyei maengc. Mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Wuov hitv nor mangc gaax mbuo haaix dauh maaih mienh muoz, jangx wuov dauh muoc cuotv nyei fai? Ninh benx yie mbuo Việt Nam waac gorngv ung thư nyei baengc mv baac mv hiuv gorngv ninh heuc m'zanc oc. Fin-saeng aac, ninh heuc m'zanc oc. Ninh cuotv mi'aqv mv bei. Ninh cuotv mingh baac mv baac mbuo daux gaux weic ninh oc. Naaiv maaih deix ninh, ninh hmuangv doic mv sienx. Ninh dorn mbuox heuc Da'lai. Da'lai wuov mbuo daux gaux weic yie, nyei m'jangc dorn, nyei gu'nguaaz dorn mbuo ziouc ov camx geh mbuo gorx diuv geh se m'jangc dorn daaih win lauh haic aqv, mv haih duqv nzang daaih hnoi, daaih mv nzang naaiv baan ninh mbuo aengx za'hec hnoi, geh aengx kauv hopv camv. Yauh Zou oc, fin-saeng aac, Yauh Zou, Yauh Zou oc, ninh nyei mbuox heuc Yauh Zou oc. Ninh wuov sienx Tin-Hungh daaih liuz ninh bieqc wuov, yie gorngv mbuox fin-saeng ninh yiem, ih zanc ninh mbuo yiem naaic nor mv maaih jiu-baang, ninh mbuo mv maaih mbuo naaiv nyungc jiu-baang, ninh mbuo ninh yiem zuqc wuov, mv maaih kuv fienx nyei jiu-baang, ninh yiem zuqc wuov Catholic wuov nyungc jiu-baang oc, fin-saeng aac. Ninh mbuo, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo nzuonx daaih yiem mbuo naaiv nor, hnamv daaih ninh haih guangc duqv ndutv mv bei. O, yie maiv hiuv, yie la'kuqv mingh oc. Hnangv naaic mv zeiz haah. O, yaac zoux, o, yie mv jangx mangc, yie mv jangx mangc, yie mv jangx mangc. Wuov yaac zoux nyei m'sieqv dorn ih ndorm maiv bieqc naaiv oc. Mv bieqc naaiv. Mbuo daux gaux weic ninh, yie ganh yie daaih baengc nyei, bieqc baengc nyei, yie sienx jienv naaiv nyei, yie daaih lorz muonc yie daaih sienx jienv yie daaih yietc diev duqv hingh nyei, yie ga'sie mun duqv yie daaih yietc diev duqv hingh nyei, maiv buatc ninh mbuo diuv nquin nyei jaax zinh buatc mv haih guai hnyouv, daaih buatc gorngv tov heuc oix longc. Mv zeiz zanc oc, fin-saeng aac, dauh naaic mv hiuv gorngv meih nyei mbuox heuc M'Nqen fai? Nyei mbuox heuc M'Nqen oc. Dauh aac, duqv wuov, jang wuov gorngv m'zanc wuov dauh wuov, wuov dauh wuov, buov yangh in wuov heuc Da'laaih naaic. Laengz zingh nyei fin-saeng mbuo hinv dauh wuov heuc M'Nqen, nyei gu'nguaaz ziouc buov wuov mbaang buov in mbiaatc in dauh naaic daaih buov nyei, wuov aengx muonc oix zueih nqemh hec, aengx oix hopv diuv hec, wuov tinc nyei m'jangc dorn, nyei m'jangc dorn gengh hopv diuv camv oc, gengh hopv gorx diuv gengh mv nzang nyei dangh hnoi. Daaih hopv gorx nzang nyei dangh yaac mv nzuonx nyei hnaangx yaac haav liuh hnangv daaih. Gengh diuv camv gorx naaic duqv ninh haih guangc diuv aac. Laengz zingh fin-saeng mbuo daux gaux weic diuv camv deix. Mbuo nyei naaiv aengx da'laaih waeqv mbuo ndau yie diex fin-saeng mbuo tengx yie daux gaux nyei dauh dorn-hlo wuov heuc Yietc Mengh wuov, ninh zuqc nangv muangx mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac naaic ninh mbuo gorngv ninh, ninh ga'sie nyaam mbuo ganh maah, nyaam mbuo doqc, nyaam mbuo hiuv laeh, nyaam mbuo mbuox yie maah. Nor yie gorngv yie hnamv naaiv Ging-Sou yietc zieqv mv duqv nzaangc, heuc ninh gan jienv mbuo muangx, mv baac mbuo ganh mv baac hnangv gan mbuo muangx, mbuo yaac haih zieqv mv duqv nzaangc. Aengx daux gaux weic jienv mangc gaax ninh mbuo aengx gauh mau deix daaih gan mbuo mangc jienv deix muangx naaiv Ging-Sou waac. Caux yie ganh nyei jangc dorn mbuo daaih zuqc hnangv jangx wuov dauh dorc nor gorngv zuqc lauh lauh zuqc mingh hopv deix diuv, zuqc buatc ninh mbuo, mbuo heuc ninh mbuo mingh gan mbuo mangc deix naaiv Ging-Sou, muangx deix naaiv Ging-Sou waac, mv baac mbuo mv maaih Ging-Sou mangc, mbuo muangx deix naaiv waac gorngv baac ninh mbuo ganh baac mv kangv oix gan mbuo muangx. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv. Daux gaux weic taux yie, bun yie maaih cong-mengh daaih aengx haih hiuv duqv mangc hiuv deix gaax. O, fin-saeng aac, meih fiev duqv mi'aqv fai? Tov fin-saeng tengx yie daux gaux weic wuov yie nyei dorn oc. Ih zanc yiem wuov domh mungv, ninh nyei dorn, nyei dorn nyei mbuox heuc Gauv oc, Gauv Hiaang oc. Gauv Hiaang, ninh yiem wuov mungv daaih ninh, hnoi nyei hnoi yie mbuo dorc laiv mi'aqv lorqc, ninh hnamv daaih ninh haaix zanc daux gaux weic jienv nyei. Ninh yiem wuov mungv daaih ninh mingh zoux gong nor, ninh yaac mv zeiz zoux wuov, ninh zoux wuov zouv nyanc zouv hopv nyei gong hnangv nor. Ih zanc naaiv ninh mbuo maaih norm baengc daaih ninh yaac yiem jienv wuov domh mungv nor, mv maaih, maiv gong zoux mingh liuz nzuonx yaac nzuonx mv duqv, nzuonx yaac ga'nziex nyiex baengc. Yiem wuov yaac mv maaih zinh nyaanh daaih nyanc nor, mv hiuv duqv mangc gaax, daux gaux weic jienv mangc gaax hnangv nor deix Tin-Hungh haih bun qangx daaih bun ninh haih duqv nzuonx, duqv nzuonx biauv daaih caux yie mbuo yiem biauv aqv. Hnangv naaic mbuo mv maaih fai mv maaih nor mbuo daux gaux aqv. Tov fin-saeng daux gaux weic ninh, weic mv deix mienh muoz oc. Orv, ninh heuc Watc Buic fin-saeng naaiv haah. O, yie nor, yie heuc Fongc Hiaang oc, yie Bienh Fongc Hiaang oc. O, muiv oc, muiv zuqc bieqc naaiv daaih haah. Orv, laengz zingh oc, laengz zingh, daaih mbuo daux gaux. Haiz nyei oc, wuov jang mbuo cuotv mingh. Liouh Hin. Orv, haaix dauh? Meih gorngv dauh naaic haaix dauh? Heuc daux gaux naaic haaix dauh? Liouh Hin naaiv ninh nyei. Orv, ninh mbuo fin-saeng aac, naaic ninh mbuo gorngv hnangv ndau wuov mienh bungx jomc aqv, mienh bungx jomc aqv, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, mienh bungx jomc daaih zuqc ninh mbuo liuz ih zanc naaiv ninh sienx daaih nyungc, ninh sienx daaih naaiv coqv duqv biaa juqv hnoi nyungc aqv. Laengz zingh yie aengx gorngv joux wuov mbuo die dauh nzie lai. Ninh bun hnangv jiex zei gorngv nzaa ndo naaic nor, mbuo nyei gorx mbuo aengx tengx ninh daux gaux weic ninh haih sienx fim henv yaac haih longc ninh zipv Ziouv daaih ninh ganh yaac mv maaih điện yaac mv jiu tong doic duqv. Yie ndie yiem mbaaix Liuz Gaa naaic. Laanh mienh aqv. Ninh mbuo ninh heuc mingh zuqc janx wuov longc janx yienh bae ninh yaac ninh mbuo yaac mv gaengh maaih haaix dauh sienx ninh ganh haiz mv haih duqv baengh longc ninh ganh sienx daaih yaac nyei ndau muonz. Heuc Lai oc. Ninh yaac zuqc jangx baengc naaic, zei gorngv nzaa ndo naaic zuqc norm baengc daaih yaac mv haih duqv longc. Yie zuqc gorngv naaiv jangx butv beuv naaiv m'zing, ninh nyanc nziaamv nyei m'zing nqaeqv mingh naaic nor aac. Baengc aac, ninh ganh ninh daaih yaac maiv maaih điện yaac mv heuc duqv haaix dauh, meih nqen, dauh dorh ninh mbuox bieqc naaic haaix zanc naaic daux gaux weic jienv ninh, ninh ganh yaac haih bieqc hnyouv haih sienx fim henv. Meih nqen naaic, naaic se gorngv ninh benx ba'laqc hlo hnangv, se gorngv ninh mv hlo nor, ndau wuov Zong Guoqv bung maaih ndie nyei. Wuov hatc nyei yiem mbaac naaiv haaix zanc yaac mingh zorqv ndie nyei, yaac buatc mv zorqv duqv aac. Meih nqen naaic, yie mbuox meih daaih. Zorqv ndie hopv janx gorngv mv paaic duqv naaic, zorqv ndie yaac mv longc. Hnoi naaic ninh heuc daaih naaiv heuc yie mingh buov gong deix aqv. Liuz yie aengx heuc ninh zipv bietv ziouv, ninh gorngv se haiz kaax deix aqv. Wuov mbuo daaih mangc gaax mbuo aengx ndie mbuo yaac zorqv mbuo daaih aengx mangc gaax mbuo jouh Ziouv nyei za'eix. Ziouv nyei za'eix tengx jienv hnangv, hnangv hnoi nyei dauh dorn biaux wuov zuqc butv nqoi kouv hec daaih yaac beiv duqv haaix nor dangh wuov janx yaac gorngv paaix duqv wuov daaih dorh nzuonx daaih ninh yaac mv kangv mingh aqv, daaih nzuonx gaax daaih zuqc jiex seix mingh. Mv zeiz duqv wuov dauh gorngv wuov heuc Luoz Jiem wuov fai? Zeiz aqv maah, dorh zeiz aqv maah, duqv naaiv dauh nyei gu'nguaaz duqv 15 hnyangx lengh 11 hnoi ninh mingh nzuonx tin-dorngh wuov. Laengz zingh lorqc. Laengz zingh hnoi yie buatc nyei, hnoi yie ziouc horngh hiuv, yie ziouc naaic gaax jiex Sa'baa wuov dauh nor mbuo naaic gaax Luoz Jiem longc aqv. Ninh mbuo gorngv gaengh longc maah, mv longc maah, mingh. Hnangv nor, fih hnangv nyei, fih hnangv nyei se gorngv mbuo, ninh duqv buangv 15 hnyangx lengh 11 hnoi wuov ninh daaih nzuonx tin-dorngh aqv, ninh daaih ganh mbuo yiem daaih baaux Ziouv nyei za'eix, Ziouv tengx yie dorh jienv bun ninh njien-youh nyei mingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor laengz zingh oc, mbuo muangx naaiv fin-saeng tengx mbuo daux gaux oc. Mbuo ih ndorm mbuo bun fin-saeng tengx mbuo daux gaux. Mbuo fih hnangv nyei longc mbuo nyei hnyouv tengx jienv deix mienh muoz, se gorngv mbuo jangx duqv haaix dauh naaic mbuo longc mbuo nyei hnyouv tengx jienv mbuox mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. O Diex, Tin-Hungh aac, laengz zingh naaiv ih ndorm naaiv benx yiem nyei zien hnamv nyei muoz-doic bung se benx lungh domh ndorm. Yie za'gengh a'hneiv haic duqv zinh naaiv fin-saeng caux jienv deix muoz-doic yiem naaiv mbuo zuqc zaangc Ziouv, yaac muangx naaiv fin-saeng gorngv naaiv Ziouv nyei waac, bun naaiv za'gengh haih orn duqv hnyouv. Ziouv aac, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv aac, meih aengx jaa ceix Tin-Hungh cong-mengh bun ninh ndau wuov camv jienv faaux yaac tipv qaqv, jaa ceix qaqv ninh maaih qaqv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic jienv mbuo maaih mengh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Ceng Tin-Hungh, ceng Ziouv. Weic naaiv Ziouv nyei za'eix gunv yie mbuo duqv mingh wuov leiz-baaix dorngh, mv baac yie mbuo duqv bieqc naaiv daaih. Maaih deix naaic yiem ndiev norm deic-bung mv baac haih duqv bieqc daaih lomh nzoih buatc doic, juangc jienv ceng Ziouv naaiv za'gengh O, za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, ceng haic Ziouv Tin-Hungh. O, laengz zingh haic. O, ceng Ziouv Tin-Hungh. O, ceng Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. O, ceng Ziouv Tin-Hungh, fungx bun Ziouv Tin-Hungh maiv ganh tengx. Deix nyei tov Tin-Hungh tengx oc. Aamen, aamen. Aamen. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx ninh zorqv nqoi, tengx ninh ndutv naaiv in nyei inv mingh oc. Aamen. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Aamen. Aamen. O, aamen, aamen. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Aamen, aamen. Aamen. Za'gengh hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh meih zoux duqv nzengc. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv dorh ninh nzuonx daaih ceng meih Ziouv Tin-Hungh, taaih meih Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo oc. Laengz zingh haic Ziouv oc. Tov fungx bun Ziouv tengx. Ei Ziouv meih nyei za'eix oc. Laengz zingh haic fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Ei meih Ziouv nyei za'eix. O, haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Aamen. Aamen, aamen. O, naaiv ninh coqv hoqc sienx Tin-Hungh. Ziouv aac, tov fungx bun Ziouv. Tov Ziouv ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ziouv aah, meih ganh buatc yie nyei hnyouv, yie hnamv daaih, yie zeiz liuz, yie sienx gorngv mienv mv haih tengx duqv ninh, ninh daaih zipv Ziouv. Weic naaiv nor, Ziouv aah, meih ganh zorc ninh longx nzengc. Mv gunv mienh bungx ding bungx ziemx, Ziouv yaac tengx baeng guangc nzengc mienh, mv maaih hnyouv. Aamen, aamen. Ziouv Yesu, maanc muotc nyei Ziouv, hingh jiex nyei Ziouv, hatc maaz nyei Ziouv Tin-Hungh. Aamen. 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 Lai naaiv ninh butv beuv, benx butv beuv zoux, zoux mbuo nyei, zoux bun ninh nyei hnangv gorngv nyanc, beuv naaic zoux daaih nyanc ninh nyei nziaamv. Naaiv deic-bung yie mbuo zinh ndaangc norm jiu-baang buatc maaih mienh maaih norm eix leiz butv beuv mv baac ninh mbuo yaac daux gaux yaac janx bun ndie nyanc liuz longx mi'aqv. Ih zanc Ziouv aac, naaiv benx norm, benx nyungc baengc naaic, benx ninh mbuo heuc butv beuv naaic haih nyanc nziaamv, haih zorqv nziaamv zoux bun ninh m'zing naaic gaengc jienv cuotv liuz, daaih wuov nyei, hnangv mienh gorngv m'zing haih mbeux haih baeqv cuotv nyungc eix leiz. Dengv Ziouv Giduc cing-nzengc buoz zunc cuotv nzengc norm baengc, zunc cuotv nzengc norm baengc, yie hatc meih naaic butv beuv norm baengc, zoux bun dauh lai zuqc ziouc naaic kouv naaic, yie dengv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox yie hatc meih zeix baengc cuotv leih nqoi naaiv dauh lai. Aamen, aamen. Naaiv dauh lai benx bungx nqoi se weic bun Ziouv nyei bungx maaih mengh. Maiv zeiz gorngv Haleluyaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Mv baac taaih haaix dauh, mv baac bun mienh taaih Yesu Giduc dongh. Aamen. Haleluyaa, ceng yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc. Mbuo hnamv daaih mbuo aengx buatc diuh nzung haah, fin-saeng oc. Mbuo aengx buatc diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv, mbuo daaih daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Nduov mbuo aengx buatc diuh nzung liuz, dangh mbuo aengx zoux leiz-baaix oc. Mbuo nyei leiz-baaix mv gaengh baac, mbuo aengx buatc diuh nzung. Yie nyei ga'naaiv duqv cuotv hnangv nor deix nyei. Mbuo aengx buatc diuh nzung liuz, dangh mbuo daaih. Dangh mbuo daaih heuc dauh fin-saeng. Mbuo nyei nzung naaiv oc, 149 nzung ndaauv oc. 149 nzung ndaauv oc. Mbuo kuaaiv duqv nyei fai mv duqv nor mbuo mangc gaax naaiv oc, mangc gaax naaiv liuz mbuo baaux diuh nzung liuz mbuo daaih daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Duqv fai, mbenc jienv hnyouv fai, mbuo lomh nzoih baaux oc. Yie mv baac yie naaiv nduov wuov yie zorqv norm ga'naaiv ziux jienv nor torngv jienv yie, yie mangc mv nangc buatc nor mbuo. Daaih yie haih baaux dorngx mv bei, fin-saeng dorh jienv ninh mbuo oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Yiem weic Yesu zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh. Tin-Hungh sung buoz ken yie yangh ninh nyei jauv. Yiem Ziouv gu'nyuoz kungx maaih njien-youh, dorh maengc ziec bun Tin-Hungh hnyouv gengh njien-youh, wuov zanc duqv buatc Yesu. Maaih hnoi maaih benx nyei sic buangh nzengc yie hnyouv. Wuov zanc maaih dauh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv. Weic Ziouv hnamv yie, Tin-Hungh njoux yie. Tin-Hungh yaac maaih domh qaqv, maaih hnyouv hnamv mienh, yietc liuz hnamv yie taux daauh. Loz-hnoi zuiz-nimc hiuang orv buangh nzengc yie hnyouv. Maaih dauh mbuox yie, gorngv daaih ninh fatv yie, cingx daaih bun yie duqv njoux. Yesu dongh yie nyei maengc daaih gauh duqv longx. Corc maaih ziex nyungc yie ganh maiv gaengh mengh baeqc, mv baac dongh naaiv yietc nyungc yie za'gengh hiuv. Wuov hnoi Yesu heuc yie sienx ninh, ninh guangc yie nyei zuiz zeqc. Yesu dongh yie nyei maengc daaih gauh duqv longx. O, yie ziux gau yie nanv jienv naaiv, yie aengx mangc jienv zoux gau pien huaav ndau mingh mv bei. Mangc mangc mv hiuv mv bei. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Mbuo daux gaux liuz mbuo hitv oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Meih aengx bun yie mbuo maaih ziangh hoc daaih yiem naaiv gapv jienv doic, yiem naaiv phone duqv buoqc zaangc Ziouv. Mv baac Ziouv, yiem naaiv baamh gen, Saadaan dorh ziex nyungc za'eix dangv yie mbuo baamh mienh, mv oix bun yie mbuo gapv zunv doic, oix bun yie mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh meih nyei za'eix, Ziouv Tin-Hungh meih nyei cong-mengh, Ziouv Tin-Hungh meih nyei qaqv, Saadaan maiv haih hingh mv jiex. Meih aengx bun yie mbuo yiem naaiv phone duqv gapv doic, duqv orn hnyouv, duqv laanh caux laanh jiu tong, duqv gapv jienv yiem naaiv ceng baaix meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo aengx duqv yiem naaiv ih ndorm mv deix mienh muoz yietc zungv gapv jienv ziex norm dorngx, ziex norm guoqv la'haic, juangc jienv buoqc zaangc ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Njiec mbuoqc naaiv, naaiv norm ziangh hoc, tov Ziouv Singx Lingh, tov Ziouv zoux gong yiem yie mbuo ih ndorm muangx liuz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo yiem naaiv mingh yie mbuo bun nzaanx doic, maiv daan ziangh naaiv jiex hnangv. Ziouv aengx bun yie mbuo dorh mv deix Ziouv nyei waac dorh daaih yiem jienv yie mbuo nyei maengc. Naaiv deix nzung daaih orn jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zanc-zanc zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi muonz-muonz, norm-norm ziangh hoc, buonv-buonv ziangh hoc, bun yie mbuo yiem naaiv ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo duqv bun nzaanx doic, yie mbuo daux gaux tov Ziouv guon jienv yie mbuo nyei ziangh hoc, bun yie mbuo laanh yietc laanh yiem yietc norm dorngx, Ziouv Yesu ziux goux, Ziouv biou jienv yie mbuo, Ziouv Singx Lingh caux jienv yie mbuo dongh yiem, Ziouv Tin-Cai biou jienv yie mbuo mouz dauh nyei maengc, bun yie mbuo haih nduov wuov hingh jiex hiuang orqv wuov dauh, bun yie mbuo maaih qaqv kaux wuonv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi norm ziangh hoc yie mbuo duqv bun nzaanx doic. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc. Fin-saeng mbuo, fin-saeng nyaam mbuo la'haic yietc zungv caux jienv yie mbuo yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei oc. Dingh hnoi nduov wuov maaih ziangh hoc mbuo aengx buangh jiex a'hneiv haic oc. A'hneiv haic duqv mbuo bieqc daaih caux jienv yie mbuo, aengx tengx jienv yie mbuo zoux gong, tengx jienv yie daux gaux la'haic, tengx jienv. Orv, a'hneiv, a'hneiv, a'hneiv. Laengz zingh haic mv dauh nduov wuov nziex, mv dauh muoc naaiv duqv ninh nyei mbuox yie mv gaengh naaic.